nahibaroan nga nahubag ngay-an an akon prostate. May-ada ko kidney stone. Maupay nga adlaw, sangkay, kumusta ka? Nag-iinano ka yana? Maaram ka, sangkay, i-share ko la ha iyo, ano, kay han weekend nakadto kami ha Tacloban, nagpa-check up kami didto ha Saint Paul or ha Divine Word Hospital. Nagpa-check up kami didto kay hi ako, may-ada ko giniinabat. Kay pag-iihi ko, may-ada nagawas nga parang asin hiya, crystallized, color orange, tapos matarem. May nagtatais-tais. Asya it nga nagawas dida han pag-iihi. Diri hiya pirmi, pero kada adlaw, may-ada nagawas. Usa, duha, nagawas. Diri hiya gid dagko, eh, pareho la hit, kilawi niyo it granules, hit kanan Magic Sarap. Pareho it hiya, it kadako. It hiya maglidong. Pero an akon, an nagawas, may-ada crystallize hiya, nagtatais-tais. So, danay masuol hiya pag-iihi, kay nararanggos siguro an aragian han ihi. Asya it nga nag-decide kami nga masingadto ha Saint Paul, pagpa-check up ha Tacloban. Hingadto nam, naputhaak an espesyalista nga doktor han urology. So, asya it an expert han pagdating hiton sugahit. Pagkadto nam, pag-check up ha ak, nahibaroan nga may-ada ko kidney stone. An kidney stone, nabuo ngay-an hiya dara hin minerals nga aadi sa lawas, nabubuo hiya, napo-form hiya into bato or asya na it nga crystallize. So, asya it nga may-ada ako ngay-an, asya nga giginawasan ak hin sugahit. Tapos naman, dinuklos naman han akon doktor an akon prostate. Nahibaroan nga nahubag ngay-an an akon prostate. Asya it nga, it ak pakiana, kay ano nga nahinunuga ak hit? Waray ko man bisyo, di man ak nainom, di man ak nasigarilyo, di man ngani ak naiinom hit soft drink, makitubig man ak. Asya it ak pakiana, kay ano nga haluyo hiton paghihinirot, asya la gihap, sinasakitan la gihap, nagkakamay-ada la gihap hin sugahit, imbis nga ura-ura na ak hinin ka health conscious, asya la gihap. So, wara talaga rilikayan. Ano ba talaga it angay pagbuhaton? So, siring han ak doktor, mamayda nim mabisyo mawaray, magkakamay-ada ka talaga hit kun magkakamay-ada ka. Ibig sabihin, kun dadapuan ka hit, dadapuan ka. Kun diri, diri. Iba it nga kaso hit may-ada bisyo. Kun wara nim bisyo, depende hit kondisyon hit imo lawas, nasiring an doktor. Pero an bisyo, nagti-trigger hiya hin pagkamay-ada hin sakit or nagpapalala kun ano man it may-ada nim sakit, kun may-ada nim sakit. It bisyo, naghahatag hin kadugangan nga sakit or naghahatag para magkamay-ada sakit. Asya it bisyo, it sigarilyo, it irinmon, it nga mga hard. Asya it, kun paraghubog ka, asya it hiya. Nagdudugang or nagti-trigger or nagiging kawsa hin pagkamay-ada hin sakit. Iba hit sitwasyon kun diri ka nabisyo. Depende hit kondisyon hit im lawas. Kay may-ada ngay-an mga minerals nga nabubuo didi hit aton lawas, nagiging rason para magkamay-ada hiton nga crystallize nga adto ha pantog. Ay, upod pag-ihi. Kun matirok ini nga crystallize nga solid didto ha pantog or kidney, asya it nga nadako nga nakakagkawsa hin infection ngan pagkabara dida hit aton aragian ihi or didto hiton pantog. Asya iton hiya. It ak pakiana naman, kun hi ako naghihinirot ak hit ak lawas, maki-healthy ak, how much more iton diri naghihirot hit ira lawas? Kabata ko pa, 33 pa la ak. Pero may-ada ko na ngay-an sugahit, nahubag na it ak prostate. So, asya it nga makabibido nga sugahit ka, tawagon ko na la unfair iton kinabuhi hiton tawo. Ano, maghirot ka diri, sasakitan ka. Pero of course, iton mga bisyuhan, may-ada hit consequences. Ano, mas malala it hiya. So, pero, blessed la gihap ak nga diri ak nabisyo. So, at least, nakakatipid hin gasto. ngan diri nagiging mas malala it akon kondisyon. So, siguro kon nainom pa ak, nasigarilyo, nabisyo, nga makakahibang it akon lawas, diri la in sugad it akon naabtan. So, ha akon, siguro magiging aral na la in ha akon kinabuhi nga mas maging kuan pa, aware pa pagdating hiton health. Pagdating hiton health. Kon naghihirot ak yana, mas siguro maghirot pa. Magiging positive it akon response. Diri magiging negative. Kay kon maging negative tak response, masiring kunta ak, "Pareho man la, nagkakasakit, pareho man la, sugad hit, maghinirot man diri." It ak choice, magiging parahubog na la. So, diri. It akon magiging positive tak response. Kon nagkasakit ak, kon waray ko bisyo yana, nagkasakit ak, it ak response, the more nga maghihirot ak. Adi da man hi iyo Ma'am Roslyn, an ak asawa, ano, may-ada da man niya kuan, inaabat didi ha iya abdomen. Nagsisinul, surok-surok. Tapos, diri hiya pirmi. Puro atake la it iya pagsusuol. Asya nga gin-ultrasound hiya, may-ada niya fatty liver. Pero may-ada pa mga kuan, mag-undergo pa hin mga laboratory, mabalik pa kami hit next week, ano. Ako, i-examine pa tak creatinine, i-examine pa tak urinalysis, it ak ihi, ngan i-examine pa it akon blood acidic test. Ambot diin kami kukuha ngahaw hin amon gagastuhon pag-continue hit medisina ngan pagpa-check up ngahaw. Pero malaom la gihap kami, igaampo na la inam. Kay wara talaga. Kulang kami hin pinansyal yana. Damo it ada nga medisina nga ginreseta ha ak. May tag 180, may tag 75, may tag 80, may ngani tag 40, tag damo pa da man ka bug-os, may 30, may 60, may 200 ka bug-os. Urahin ka damo nga medisina nga akon tutumaron, kanan prostate ngan hin kanan bato ha kidney. Asya it nga madali ngani mag-10,000 ada it kun uubuson it medisina. Hinay-hinay la, turo talagudti, bisan kun waray iparalit, siguro matitigayunan na la. Wara ak pakapagpangaro ha City Hall, pag-AICS kay nangalimot kami pag-aro hin medical certificate didto ha Saint Paul. Kay ano nga Saint Paul an ak pinili, an amon pinili pagpa-check up? Kay it Saint Paul kasi mas advance iton technology. Pareho naman la magasto ak, pareho naman la magpapa-check up ak. So, didto na la ak hit mas advance iton technology. Not to insult didi hiton aton hospital didi ha Borongan. Pero in reality, asya talaga it kamatuoran. So, pareho na la. So, choice ko at, ano, choice ko at. Pero, diri ak nasiring nga diri effective dinhi, effective gud naman. Pero may-ada mas advance. Diri ta it malilikawan. Kun advance it Tacloban, may-ada pa hit mas advance ha Manila. So, asya it nga, may-ada ko yana medisina nga gintutumar para hin akon kondisyon. So, hopefully, ano, mahuwasan. Para naman hin mga nanbibisyo, kun nabisyo ka, this is now the right time para bayaan nimo iton imo bisyo. Kay asya it nagpapa-trigger, nagiging rason para magkamay-ada ka sakit or mas lumala it imo sakit nga diri nim napapansin, pagpa-check up nim, malala na ngay-an. So, diri ibig sabihin nga ba kay nagbibisyo ka yana, diri na nim babayaan kay maiha ka na nga nagbinisyo. Mas maupay la gihap it nabaya hiton pagbisyo kay it nagsasakripisyo, it imo la gihap pamilya, it imo la gihap kalugaringon nga nagkakasakit ka. So, waray iba nga maugop hit aton kalugaringon nga mag-aataman hin tiupay, kundi it aton la gihap kalugaringon. Sanglit, yana pa la, hiruti ta it aton mga kalugaringon. Kay siring ko pa, kun hi ako waray ko bisyo nagkasakit, how much more iton may-ada mga bisyo. Pero choice la gihap it nim kun ano it im pipilion. iton magahatag ha imo hin kalipayan, which is bisyo, nga maaram ka naman makakahibang hit imo kalugaringon, hit imo lawas, or pipilion nim iton makakalipay hit imo kalugaringon nga magahatag hin healthy nga kondisyon hit imo lawas. Kinahanglan diri ta abusaron kay it aton lawas, usa man la ini hiya. So, ayaw kita kahadlok hit pagpapa-check up, kay pagpa-check up, pagkulaw it imo lawas, kon ano man kondisyon it imo lawas, kon may sakit o wara. Mas maupay nga nahibabaroan nim it imo sakit, kay natatagan ka hin reseta, natatagan ka hin medisina para hiton nga imo sakit. Sus, napapadali mahuwas iton nga imo sakit. Diri nga di ka ngani magpa-check up, adto ka na magpa-check up nga tigda na, largo emergency. So, diri na hiya maupay. Mas guti iton chance nga maka-recover ka or mahuwas. Kon may-ada nim inaabat yana, ayaw kahadlok hiton pagpa-check up kay para mahuwas, maagapan. So, akon na la it pinangangaro ha iyo nga iton pag-ampo, ayaw ta hingalimti kada usa ha aton. Kay asya la it aton paglaom, waray na iba. Damo nga salamat, sangkay, ngan maupay nga adlaw ha iyo ngatanan.